Mahir Ünal bir açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu münazara esnasında öksürükle İsmail Küçükkaya'ya mesaj gönderiyormuş. Bu da ileri teknoloji bir haberleşme olduğunu gösterir. Aslında Mahir Ünal eksik görmüş. Ekrem İmamoğlu yanında şu işareti yapıyordu, bu da tekim işaretiydi. Şu işareti yapıyordu, bu da çifte gidiyorum işaretiydi. Şunu yapıyordu, bu da dönüyorum işaretiydi. Ardından da şu işaret taşla işaretiydi. Fakat atlanılan en asıl konu ise Binali Bey yan taraftan şu işareti yapıyordu. Dördüncü. Malum. O okey 4 kişiyle oynadı.